ça seulement. Non, il faut lire. Ça ne donne pas l'information exacte. Oui, c'est vrai que c'est bien qu'il faut lire ça, mais il faut écouter les autres. C'est ce que moi je dis là. Toi, tu aimes chaque fois faire des amalgames. Non, ce n'est pas une question d'amalgame, parce que je sais de quoi je parle. Je suis très informé. Voilà. Chaque fois que tu fais des amalgames, regarde par ça. Non, ça ne marche pas. Ça ne marche pas. J'ai toujours raison. J'ai toujours raison. Parce que je sais de quoi je parle. Oui, je suis informé. Vous ne regardez pas, vous avez regardé TV5. Tu as écouté RFI hier nuit. Hein? Tu sais ce qui s'est passé? Regardez-moi déjà. Vous ne connaissez, en fait, vous êtes aigri, je vous comprends. Mais ça va aller. Un singe s'éveille un matin. Je suis le plus beau, le plus puissant, le plus respectable de toute la création. L'homme mérite-t-il plus que moi la confiance de Dieu? Non, non. Je veux être roi du monde. Et le singe se dresse en 4 bonds d'athlète au sommet de son arbre. Il appelle le Créateur. Et le Créateur se présente. Oh, Seigneur, roi des rois, empereur des empereurs. Et pourquoi as-tu fait l'homme gouverneur de la terre? Est-ce que tu sais que tout ce qui vit ici sur terre te raille ou te maudit? Vraiment? Oh, Père incontesté. Moi seul, c'est honoré comme à tout instant tu dois l'être. Sacre-moi roi du monde. Charge-moi pour ton bien de ce fardeau et nul n'osera plus négliger ta gloire. Et je t'en fais le serment. Est-il possible que l'on n'éprouve plus aucun bonheur à vivre? Écoute, fils velu. Allons par les chemins. Et si nous rencontrons un seul être, enfant d'homme ou d'animal, brin d'herbe ou de rocher qui maudissent la vie que je lui ai donnée, je te fais à l'instant promis, juré, craché, maître des créatures. Hey, le singe, sûr du mal qui règne sur la terre, descend de son arbre et tandis qu'il tapait sa poitrine bombée au rythme de tam-tam de guerre, il cogna de l'orteil contre un caillou à demi enfui dans la poussière. Aïe! Ce caillou m'a blessé. Il blesse la vie, il la cabosse, l'entrave, la meurtrit. Hein? Hey. Ne suis-je pas déjà assez justifié? Prends-le dans ta main droite, lui dit Dieu, et prends dans ta main gauche une pierre semblable. Heurte-les. Hey, le grand singe obéit et du choc jaillit une étincelle. Du feu, dit Dieu riant, de l'éclair, de la vie. C'est là le chant du cœur des pierres. Il me plaît, il m'émeut. Passons notre chemin. Ce n'est certes pas ce caillou qui te sacrera roi. Va au diable, il s'élance dans la forêt. Et au détour d'une termitière, un ruisseau. Le grand singe s'approche et s'accroupit. Tue à grands coups de langue, puis désignant les vagues scintillantes. Peut-on sérieusement vous honorer en fuyant sans cesse comme fait ce ruisseau? Voyez-le se hâter. Voulez-vous mon avis? Eh bien, ce ruisseau déteste votre présence. Des bruissements de l'eau jaillissent ces paroles.
je vais partout où l'on m'espère, dans le bec des oiseaux, dans les mécommets. Regarde les jardins, c'est moi qui les abreuve. Observe l'arc-en-ciel, c'est ma prière. Je suis l'ouvrière de la vie, je travaille à la beauté du monde. Ce n'est certes pas moi qui te sacrerai roi. Va au diable! Il marche, tout d'un coup, il s'arrête. Allons chez les humains. Je connais leur malice. Eux me justifieront. Allons. Au bord d'un chemin, un aveugle cherchait sa route. Il tâtonnait. Le singe se précipite, sautille autour de l'aveugle, puis s'arrête. Homme, je te comprends. Avoue que ta vie est un enfer. Je suis sûr que tu ne sais même pas faire la différence entre le jour et la nuit. Peux-tu me dire à quel moment de la journée sommes-nous? Sais-tu qui est responsable de ta souffrance sur cette terre? L'aveugle lui dit, mais c'est Dieu. Alors tu vas le maudire et à haute et intelligible voix. Non, je ne peux pas maudire la vie. Je peux encore respirer. Va au diable! Oui, une femme. Voilà ce qu'il me faut. Oui, viens. En fait, une femme revenant de la brousse, un fagot de bois lourd sur la tête, un bébé qui lui pique le dos, une grosse plaie au niveau de la jambe droite, le singe sautille autour de la femme, puis s'arrête. Ma soeur, je te comprends. Ta vie est un enfer. Quelqu'un a fait de toi l'esclave sur cette terre. Regarde ce bébé qu'on t'a fait. Il te fait souffrir. Sais-tu seulement qui t'a chargé de ce fardeau que tu traînes ici-bas? Hein? C'est Dieu. Voilà. Oui, tu viens de dire que c'est Dieu. Alors, tu vas le maudire et à haute et intelligible voix. Allez, vas-y, je t'écoute. Et ce fut la dernière parole du singe dans le langage des humains. Car la femme leva les yeux vers lui. Un regard de haine transperce la langue du singe qui perdit la parole et jamais ne la retrouva. Allez. J'avais raison. Je vous ai dit. Je savais. Savez-vous ce que Dieu fit afin que soit à jamais bénie la femme qui a su chanter plus haut que tous la beauté de la vie, les louanges de Dieu par la simple lueur de son regard? Hein? Dieu fit de la femme l'unique être capable d'amour aussi vaste que sa main qui tient le monde